Yes, I will stood up for my people. If they are wrong, I will stood up for them. I will let the world know they are wrong. If my people are right, I will stood for them. That's me. That is the type of person I am. Okay? That's why it's very important for you to take the victim and put the victim, you can wear the victim shoe so that you can understand. What happened to Suleiman, it can happen to anybody. It could happen to anybody. Let me tell you, you see, papers can force people to do stuff. Papers can force people to do stuff that, you know, that is not their intention. It's not easy to live in America or Europe without papers. Poverty can force you to do something. Nobody knows. Maybe it's because of poverty. Suleiman may think, maybe, okay, if I follow this lady, I may have money. When I have money, I can help my family back home. It could be possible. Who knows? Poverty can force us. We all know how poverty is. We are from Africa. We see some people who, you know, when they eat at night, there is nothing for breakfast. When they eat lunch, there is no dinner. Maybe Suleiman may think, okay, you know, let me go and follow her. Okay? Maybe I may have this. Maybe I will have the, you know, and then especially some of you Gambian ladies, you need to be very careful. You see, a woman is the one that carry a president in his belly. A woman belly here, this stomach. There's a president in there, bad man is there, bad people are there, good people are there. You, the woman, you are the one who need to be very careful. We know Suleiman made a mistake, and it could happen to anybody's daughter or anybody's son. So what we need to understand is, you know, it happened, it happened. You know, so now what made me so upset is when I bring my client, like I bring Suleiman. Most of you guys were attacking Suleiman. You are lying. You are this. You are this. What are you going to get from it? Suleiman needs counseling. Suleiman needs somebody who's going to show him love. Suleiman needs somebody who is going to be next to him. Tell him, so sorry. It's okay. It will be fine. That's what he needs. And you know, sometimes when some people are going through a lot, what they need from you is, don't say anything. Just come and sit next to them. Are you okay? That's good. Do you want some coffee? Can I make you this? You show them love. You show them that, okay, I care for you no matter what. But are we the Gambians doing that? This boy today, he is terrified. That's why he even delete his Facebook. He opened another Facebook. Because he's terrified. Because the way we are threatening him, people are calling him different names today. Suleiman cannot go back to Gambia. He cannot. Because we know in the Gambia there is a law there. If you are a homosexual, the authorities know, they will arrest you and they will take you to prison. Okay? Suleiman cannot go back to Gambia. Yes, Suleiman cannot go back anymore. Gambia kaay is no. Because we all see the way you guys are behaving. You know, sometimes when people are going through a lot, what they need from us is comfort. Now, people, let me tell you, I was once in Suleiman's position. Let me tell you what happened to me. I came to America. Okay? And then I had an issue with Donald Trump. I have been investigated in America for 2 years with the CIA. CIA come to my house and the FBI. Let me tell you, my people. People who, you know, I lodge them, I live with them in the same house. Some of them, they abandoned me. There is a guy who was living with me in my house. My house. I give him my papers for him to go and find a job. That guy is, they are all in Seattle, Washington. They're listening to me now. I give him my papers because he had a family back home he need to fill. I tell him, okay. And I know it's illegal. And I know I could be in trouble. But guess what? I sacrificed because he's my Gambian brother. I tell him, boy, this is my paper. Go and find a job so that you can help your people back home. I gave him my papers. But guess what? The time I had an issue with Donald Trump, the CIA come to my house. Those are the people who run away from me. They run away from me, and that is the time I need somebody who can comfort me. I need somebody who can tell me, boy, it's going to be okay. Okay, sometimes you do stuff, But you don't know whether it's wrong or right. Because, you know, by the time, if you know it's wrong, you will not do it because your brain is not working. Right now, Suleiman's brain is not working. Maybe the top one is working, but the bottom one is not working. Let me tell you. And one of those people I was living with, his roommate kicked him out. He don't have no place to go. He live in Seattle. They are watching me. They are all in Seattle here. They know me. They're watching me right now. And I know they will not share my video. They will not like it, but they will go and watch me at the Facebook window. When they saw me on Facebook, they come and watch me on the Facebook window. What is he talking about today? What is he talking about today? That guy, his own roommate, they kick him out. But he don't have no place to go. He called me, I tell him, "No problem. Come and live with me." And I borrow him my car. I have two cars. I borrow him my car when he's going to work. But guess what? The day that I had a problem, the FBI come to my house to ask me, and I talk to them. The FBI, since they come inside my house, they ask me. They don't ask you people. They don't have nothing to do with you people. They ask me. Even when the police come to your house, they find people, they will ask you. Okay? So, you know, he's not here, he's not here, that's it. But that person also told me that my father say, "Let me not live with you because you have an issue with the FBI and we are scared. My father say, let me not live with you anymore." But what I told that person is, do you tell your father the time they kick you in Seattle, you don't have no place to stay? You come to my house. I put a roof on your head. I tell him, I put a roof on your head and I borrow you my car for you to go to work because you don't even have a car. But today, you are here because I have a problem. Today, you are abandoning me. I tell him, thank you so much. And then there's another guy who I borrow my paper. He do not have no paper here. I borrow him my papers. He also abandoned me. But thank God today, everything is fine. Today, I'm an American citizen. I have everything that I need, alhamdulillah, and I pray to Allah. And guess what? I am not going to sit here and pray bad stuff to happen to those people. I will never do that. I will never and ever sit here and pray God for bad stuff to happen to them. That is what Suleiman need. Suleiman is going through a lot. Suleiman needs somebody who will stay next to him. You know, i ye a comfortundi. You show him that, bro, we care for you. But today we are not seeing that. Most of us are laughing at him, calling him names. This Zimbabwe transgender, he violates Suleiman's privacy. He violates Suleiman's right. Either you know it or not. He violated. He violated Suleiman's right already. Let's be honest to each other. You know, it's very sad, you know, today. Allah. Sometimes I just cannot believe this. And some of you, if you guys know the way your husband have papers, they brought you here, you will go and drink acid. If you know the way your husbands have papers, people have papers here in different ways. It's only God who knows. It's only God who is, how can I say this? Sutura us. It's only God who can sutura us today. But there are some of you, if you know your husbands, the way they have papers, the way they bring you here, some of you will not even believe it. To have paper is not easy. Because of this paper today, some men are eating pussy. Some men, their wife, they eat pussy. They lick the ass. They do whatever for them to have these papers. It's not easy. Sometimes some circumstances will force you to do something that is not you. Yeah. Sometimes some circumstances will force you. You can do something that is not you. And at the end of the day, you will sit and regret for the rest of your life. What happened to Suleiman? Suleiman will regret it for the rest of his life. It happened, it happened. Okay? So it's not easy. I live in America here. I was not having no papers. And I know how it feel for you to live here without papers. I know how it feel. I had a friend who, you know, he had a friend with one of his friend. And then he told him that if you fuck with me, I will call the immigration on you. Very painful. You know, the guy was right. But guess what? Because he don't have papers, he's scared. He's scared. Because he don't have papers. Because he's scared that this guy is going to call the immigration on him. They're going to send him back home. So it's the same thing that happens to me in Washington here. The guy threatened me. But today the guy is my friend. But he forgot about the word that he once told me yesterday, that I will not fuck with him. He knows my family. He's from back home. I fuck with him, he will go and call the immigration. Me, my people, I sit and then I think, if I go back to Africa, the stigma on me, how am I going to survive? If I go back to Africa, people are going to look at me. You know, the stigma. That's why I shut my mouth. So it's the same thing going with Suleiman. Suleiman, the stigma also Suleiman is going through is just, when he go to Gambia today, come on, man. No, he cannot even survive. It's not everybody who can survive all this stress. Okay, there are some stuff that I can handle. You cannot handle it. There are some stuff that you can handle. I cannot handle it. I can even go and commit a suicide because I cannot handle it. This is what I want you people to understand. Kayitoo ka moolu dundi le. Because of kayitoo bii moolu be kuu doo ke kaŋ ne muŋ ye a loŋ ko i maŋ, abu billah, muŋ ye a loŋ ko, you know, i mu foroo le ti. I mu foroo le ti. Bari waatoo doolu kayitoo la kuwo ka moolu dundi. It's not easy puru ka tara jee illegally. I feel for that brother. I feel for him because I know that, you know, this is not him. Do you know that that guy, a ye Alkuraanoo le karaŋ? Do you guys know that? Suleiman ye Alkuraanoo le karaŋ. Suleiman went to Islamic school. Islamic school, that is the place where he know. That is in the school where he went. He read the Quran. Bari i ye a je le, tubaabu duu, we can all fucked up. Tubaabu duu be wo le ɲaama. This Europe, they build America, you know, there's a system going on here. America is not like Africa. No. America here and Europe, there's a system. Suleiman now, he's just fucked up now. He fucked up already. So, wo le a tinna waatoo doolu n ko, ali ŋa sii, ŋa n faŋolu korosi. You know, waatoo doolu, when something happen, ali ŋa miira, muŋ ne la ɲiŋ keta. So, you know, this guy, this thing happened already. So all what he need is love. So if you cannot do that, leave the man alone. We know it happened on social media. We all see what happened. Even he is lying, you know he is lying. You know, just shut the fuck up. Even he's lying. You have proof there. Yes, he's having a sex. Yes, he's having a sex. We all see it. But all what he need is support. It could happen. Do you think somebody with his right mind will go and do what Suleiman did? Muŋ na ali ali kuŋolu taamandi wayi? Somebody with his right mind will go and do what Suleiman did? Waatoo doo ali ka jee le juubee. It's not, some people think mad person is somebody who will throw his clothes and start to walk on the street naked. That is the person they call madman. But there are some people, they wear suits, you know, they have whatever they need. But they are not okay in here. They are not okay in here. Niŋ Suleiman na brain ka taama nuŋ, ali ka a miira ɲaamaatoo le moo ti, moo muŋ ye a loŋ a kurutoo fayi, aniŋ dendu a be taama, wo le ɲaamaatoo ti. Hani, moo kende ɲaamaatoo be moolu kono. So wo le a tinna it's very important puru, let's love Suleiman. He is one of us. A fucked up tara rek, boy. Boy, tubaabu duu jaŋ, it's only God who help us. Tubaabu duu jaŋ, if God did not help you, you're going to fucked up because of the system. He took Suleiman from where? From the train station. How many Gambians are sleeping at the train station? They don't have no place to go. What will you do? How many of you Gambians are selling drug? Let me tell you that, my people. You are on the street. You don't have food to eat. You don't have a place to sleep. Somebody come and tell you that, "Hey, you know what? I have 10 kilo of cocaine. I will give it to you. You can go and sell. When you sell this 10 kilo of cocaine, the five is yours. Bring me the five money." What will you do? Let's be honest to each other. What will you do? You don't have no place to sleep. You are on the street. Sometimes some circumstances are forcing some Gambians to go and sell drug. Circumstances will force some Gambians to go and sell their pussy or sell their dick. It's some circumstances that will force people to go and do it. We need to be honest to each other. He is one of us. Ntolu le ɲanta puru ka a maakoyi. But bii, most of us bii, instead we pray for Suleiman, we are calling him name. We are calling him name. Moo doo be ali kono jaŋ, ali be siiriŋ Gambia. Ali keemaalu be muŋ na tubaabu duu jaŋ. What your husbands are doing here is only Almighty God who knows how they get papers. A maŋ suturoo mee la. Tubaabu duu jaŋ mu kee wuloo le ti. A bee buka saata. Kee wuloolu le mu tubaabu duu jaŋ ti. A bee buka sata. Tubaabu duu mu kee wuloolu ti. I ye a je le, moo doolu bi jee niŋ ali ye a loŋ the way we are living here. Some of ntolu faŋo, hey, sometimes I leave my house from 11 o'clock in the morning. Sometimes 10 o'clock in the morning. I used to come back home like 12 a.m. Because I'm at work and I'm stuck there. There's nobody to relieve me. See? System wo le bi jaŋ. I ye a je le. So wo le la moolu ɲanta ka puru ka ɲiŋ taa, puru ka understand. Tubaabu duu jaŋ, you can fucked up. The system jaŋ, it can make you fucked up. System wo le bi jaŋ. Jaŋ sumuyaa ka a tinna le, because of the cold, some people, their brain are not working. This frozen cold, this, moo bee la brain buka a handle noo. Moo bee la brain te a handle la noo. Let's show our brother love. Okay, let's show him respect. Okay, and then, you know, let's pray for him. When you are sitting there, sako dumaatolu musoolu, ali duwaa ɲiŋ ye. Musoo le ka diŋo siifaa bee wuluu de. Musoo, moo le ɲanta ka feŋ ke, moo le ɲanta ka jale de, bari musoo maŋ ɲaŋ na ka jale. Kaatu musoo ɲiŋ kono, a bee le ka tara jee. Musoo le ka woliyoo wuluu, musoo le ka diŋ kendoo wuluu, musoo le ka diŋ fuuruŋo wuluu, musoo le ka diŋo siifaa bee wuluu. Wo le musoo le ɲanta ka hakkiloo tu ka tambi kee ti. Kee buka konomaa de. Musoo le ka konomaa. Kee buka konomaa. Bii niŋ diŋo beteyaata, i ka jamaa le fo, i ka baa le fo, janniŋ i ka faa fo. Bari niŋ a tiɲaata, i ka a fo faa barakantaŋ, i ka wo le moyi faa, faa, faa. Bari niŋ a barakata bii, i ka jamaa le fo. Musoo buka tiɲaa. That's why it's very important for you, my Gambian fellow sisters. Let's help this guy. Pray for him. You are going to pray today. Pray for him. But it's very sad. Sometimes you see, some of us are here, we're bullying him. But do you know what, you know, sometimes it makes me so upset when I see victim who, you know, right now, their life is been fucked up. Instead of we come together and support and show them love and help them, but instead of, we are not going to do that. We will go and laugh at them and, m baadiŋ, tubaabu duu loŋ jaŋ ti. A bee buka fo noo. Bari Alamaa Ala ye m bee sutura. N na baara kuruŋolu m be muŋ kaŋ, Alamaa Ala ye n sutura n na baara kuruŋolu kaŋ. N na baara kendoolu Ala ka wolu fintindi. Wallahi ŋa n kali Ala la. Muŋ keta Sulemani na teŋ? Sulemani maŋ kendeyaa de. Sulemani maŋ kendeyaa. M maŋ a loŋ fo atolu duŋ, you know, ali maŋ a loŋ duniyaa ka taama ɲaamiŋ baŋ, m maŋ a loŋ. Sulemani maŋ kendeyaa. Sulemani niita moolu la muŋ ye a loŋ i be tara la a ye jee. Waatoo doo la a maŋ ke ko i be tara, n ka a ye, i la friend be duŋ na problemoo kono le. I ye naa, i ye a fo a ye, boy, i ye a je le. Ŋa ɲiŋ ne fo i ye. Boy, kaari ɲoo le ɲiŋ ne fo. Boy, Demba, no! A maŋ need wo la. He need you puru i ye tara a bala. I ye a comfortundi. Kana feŋ fo a ye faŋo. Tara a bala rek i ye a diyaamundi. Wana Suleiman need counseling. Suleiman need somebody who is going to counsel him. Suleiman need somebody moo muŋ ye a loŋ ko a be love tandi la, tandi la ko m baadiŋ. Sii jaŋ. It's fine. Natoo. Hey, natoo muŋ ye a loŋ Ala ye a laa joŋo kaŋ, no matter what, a be laa la i kaŋ ne. Biriŋ Suleiman wuluuta luŋo miŋ na, God says Suleiman will go through this. He will go through this. A te a baayi la. So Suleiman taa wo le waaɲaata de. And we heard what this transgender is saying. He said that he's having a video sex with almost five Gambians. We heard him saying, I got the post. He had a sex with five Gambians. Aha. Suleiman taa ŋa wo le loŋ de. Bari wo doolu taa i ye a loŋ m maŋ wo loŋ. Ali maŋ suturoo mee la. Ali maŋ suturoo mee la. So wo le la n ka a fo ali, ali ŋa hakkiloo tu, niŋ kuu taa duŋ a taata a fintita m baadiŋ Gambia, ali ŋa a support. Ali ŋa a maarii maakoyi, ali ŋa duwaa a ye, wo le fisa m be tara la jaŋ, m be m buloo coodi la ite mu ɲiŋ ne ti. Saayiŋ, Suleiman te taa noo Gambia. A te taa noo. Because ŋa a loŋ ne luwaa muŋ be laariŋ jee. Muna ali ye a loŋ ko luwaa be Gambia le. Luwaa muŋ ye a loŋ ko, niŋ moo taata a ye report police ko, i mu homosexual ti. Police be naa i kambala le. A juubee de, wo luwaa wo le be Gambia, fo ali maŋ wo loŋ. Niŋ moo ko, niŋ nte ko policeolu ye, Ibrahima Bojang mu policeolu ti. A to niŋ, n ko policeolu, Ibrahima Bojang mu homosexual. Policeolu be naa i kambala le. Hani m maŋ evidence soto, just look at that. Yaya Jammeh ye wo luwaa le dundi. Wo luwaa faŋo, ali maŋ wo luwaa loŋ de. I ye a je le. Hani bii nte taata n ko, hey, ali taa president, policeolu wo, Adama Barrow mu homosexual, ali taa Adama Barrow, president Adama Barrow kambala. I be taa kambala. Because wo luwaa le be jee. So wo luwaa wo le ɲanta ka faliŋ. Wo luwaa wo le ɲanta ka faliŋ. I be luwaa faliŋ na ɲaamiŋ, i ye a bula niŋ moo ko, i ye a loŋ. Wala nak, just check what happened in the Gambia. All these people they arrest about homosexual, they leave all of them because they don't have no evidence. They don't have no evidence. Wo la luwaa ɲiŋ bii hani moo ko ɲinnu mu homosexual le, police ka taa, they arrest you, they bring you. A juubee, you go and arrest somebody because I told you he's a homosexual. At the end of the day, you took the person to court. There's no evidence. Court released the person. But the stigma, muŋ be tara la wo maarii bala. Wo juubee rek, the stigma. Moo jita mo, hey, police wolu ye a muta jaŋ ne. Yeah, he was arrested by the police. They say he's a homosexual. Yeah, you see? Bari i ye a tara le a be a ke kaŋ, ba hani i maŋ a tara a be a ke kaŋ. So wo la ɲiŋ luwaalu bee mu luwaalu le ti munnu ye a loŋ i be Gambia bii. Most of ate a mu Gambia le, bari ali maŋ a loŋ luwaa siifaa ɲaadii le be naariŋ Gambia. Ali maŋ wo loŋ. So wo la ɲiŋ loolu bee ɲanta ka faliŋ ne. Jamale. So saayiŋ duŋ, saayiŋ, how do you feel? Ite be i la suwo kono, i niŋ i la dimbaayaalu. Just because of I don't like you, I hate you, I went to the police, I tell the police, go and get Isatou Bojang. She's a lesbian. The police will come and get you. Your parents cannot do anything about it. Yes, I'm a police, your question. At the end of the year, so you go to court. If there is no evidence, they let you go. But when they let you go, the stigma on you. I be wo le juubee la. Wo le ye a tinna, you know, waatoo doo ali ŋa victimolu taa ŋa i ke siŋolu koto. Ŋa victimolu understand. It's very important, baadiŋ Gambianolu. Ali ŋa ɲiŋ kambaanoo maakoyi. Niŋ moo wo moo si a maakoyi noo duwaa la, kana jutu i la duwaa la. Where you are, you can pray. Duwaa ka sawuŋ ne, duwaa ka bo daameŋ a te baŋ na jee. N ka tara jaŋ ne, we have problem, we call our family back home, "Mama, pray for me." How do you expect that prayer will reach to you? La ilaha illallah. Your father will not take the prayers and put it on a suitcase. No. Duwaa mu feŋ ne ti i ka a bula le a ye taa, less than 1 second a futata i ma. Woto ali ŋa so duwaa la. Suleiman mu ntolu le ti, ntolu le mu Suleiman ti. You know, ɲiŋ kuwo ɲanta ka moo bee le kamfaa fo a ye tunti, bari a maŋ nte kamfaa de, a juubee baŋ. People are, a juubee, most of the comment jaŋ, Zimbabwean koolu loŋ. A juubee rek. My in-law, my in-law, a juubee de. Gambian jumaa bi jee ali be deeriŋ. Most of the comment jaŋ, i bee mu feŋkoo ti, we are proud of our queen. We are this. Haa, Zimbabwean koolu loŋ. A je le, Gambian baadiŋ, i ye a loŋ, if Suleiman was maybe a Nigerian or another country or feŋko, i te care la. I ye a je le, Suleiman ye i miira le ko, n na alifaalu. Wante ka moolu taa, sakon tuma ɲiŋ homosexual, munnu ye a loŋ ko itolu mu homosexual le, i be Facebook every day, i be kuubaalu ke la, i be musu maɲeeroolu ke la, i be feŋ, nka i be a ke la. One very important. Puru i ye hakkiloo tu i baamaa niŋ i faamaa la. I ye hakkiloo, nte bota Afrika le. Niŋ i mu homosexual ti, m baadiŋ, a muta i faŋo to. Jumaa le be a loŋ na? Bari bii i mu ɲiŋ ti, i ye finti ka a fo moolu ye ntolu mu ɲiŋ ti. I be maakuu la, haa, n si ɲiŋ ke, m baadiŋ. It's not okay. Waati doolu i ka i miira le, i ka i miira diinoo le la. I ka i miira i baamaa le la. I kotoomaa, i la antiɲoolu. I baamaa niŋ munnu denta. I ye i miira i siiɲoolu la. Baara kuruŋo niŋ i be a kaŋ, Ala ko i ye i faŋo sutura. Suleiman was doing it, but Suleiman maŋ jeejee. Suleiman Kuraanoo le karaŋ. Suleiman mu Kuraanoo la moo jamaa ti ali kono. Bari tubaabu doolu ye a fakafundi. Haa! Suleiman Kuraanoo le karaŋ. Fo ali ye a loŋ fo ali maŋ Suleiman baa niŋ a faa maŋ ɲiŋ loŋ. Suleiman baamaa, I'm very sorry. I don't want to go around that end. Baa ɲiŋ maŋ kendeyaa sansaŋ teŋ. I'm very sorry, puru ka jeemaa faŋo taa, puru ka a maafaŋ. I ye a je le. So the best thing ntolu si muŋ ke, let's pray for this guy. Niŋ ali ye a je ali kana kuwo fo a ye. Niŋ ali niŋ a benta, boy, i be ɲaadii, you know, ali ye a comfortundi a banta. Bari moo kana a kooli i be a neŋ na. Moo kana feŋko fo la a ye. You know, because a maŋ need wo la bii. A needta muŋ na, a needta ntolu le la, ntolu le ɲanta ka a tara jee ŋa a tandi a la ko, m baadiŋ, it's okay. We are with you. Hadamadiŋo maŋ timma. Hadamadiŋo maŋ timma. Moo bee bii, moo bee ka muŋ ne fo, kayitoo le ye a dundi jaŋ, muŋ ne maŋ, haa, muŋ kayiti kuu le jarita a la. Haa, jankadiŋ. I be siku kayitoo le be i bulu, wa ne ko fo. Niŋ baa taradiŋo muŋ ye a loŋ ko kayitoo te i bulu bii. Billahi wallahi tallahi, n ka a ye, ali ka muŋ fo, Sulemani, ali to fo la. Kayitoo ka moolu dundi le. Bari a juubee de, moolu munnu ye a loŋ ka a fo ko haa, muŋ fenke kuu le ɲiŋ ti, kayitoo, fo a maŋ laa Ala la, fo a maŋ laa, he, n bee laata Ala la. N bee laata Ala, Ala ko i ye i faŋ maakoyi, a ye i maakoyi. Bari waatoo doolu, i ka tara conditionoo kono, conditionoo ɲiŋ i ye i miira faŋo. Tumandoo, Sulemani ye a miira a be kodoo soto la ɲiŋ bulu. Tumandoo Sulemani ye wo le miira. Niŋ a ye kodoo soto, a be a samba la, a be a samba la Gambia le. Tumandoo a be a baamaa le maakoyi la aniŋ a faamaa. Ali maŋ a loŋ Suleiman Bah niŋ a faa be conditiono muŋ kono bii. Nte ŋa a loŋ ne. Nte ŋa a loŋ ne. Woto wanna bii waatoo doolu, n baadiŋ, a pressoo ka moo dundi le. Pressoo ka moo dundi le. I ye i miira bii, most of ɲiŋ Bakuyenkoolu, ali be seeyaa ka fo, Bakuyenkoo ka dorookoo waafi, ka fenkoo waafi. Hey, moo doolu be i ye muŋ je baa kono, wo le ka i traumatize. I ye muŋ je faŋ kasoo kono, wo le ka i traumatize. I kana la i ye sii rek, after 2, 3 years, a ye fenti i bala. Somalianoolu juubee rek. Somalianoolu be jaŋ, n ko i ka ɲoo buŋ kidoo la like fuck. Somalianoolu. Because i ye keloo muŋ je, i ye moo fureelu muŋ je, wo le be i traumatize kaŋ bii. Tumoo doo wo le fanaŋ keta Suleiman la. Tumoo doo a ye feŋ ne je muŋ ye a loŋ saayiŋ a fintita a kaŋ. Suleiman hakiloo maŋ tara ka taama. I ye i miira moo muŋ ye Alkuraanoo karaŋ, i naata tubaabu duu, i be duloo miŋ, i be feŋ ke la teŋ, n baadiŋ, i ye a je le, waatoo doolu de, ali ŋa sii rek ŋa a je fo a ye sense make le baŋ. A maŋ sense make. So let's stand with our brother. Let's show him that, brother, you are with us. And me, I don't care if Suleiman is a Gambian or Zimbabwe or Jamaica or France. When you are a victim, I hear your story. I will stood for you. I ye a je le, I will stood for you. I will stood for the victim. So wo le la niŋ kuu doo niŋ a keta, ali ŋa naa ŋa ke kiliŋ ti ŋa kambaanoo maakoyi, ñu ñaanal ko. Waaye loolu moo gën, we are on here, m be a caricature la, m be a buli la, m be a kumandi la too la. I ye a je le saayiŋ saayiŋ teŋ. N niŋ moo le faŋo bota diyaamu la, America, a fo n ye ko, you know, tumandoo, Suleiman faŋ, ali si a maakoyi noo. Through ɲiŋ a ye kayitoo faŋ soto. Haa, because ali la commentolu. Because ali la video, ali ka munnu fo, because wo kumoolu. Aniŋ luwaa muŋ be Gambia saayiŋ saayiŋ teŋ. Tumandoo, you know, n ka, Allah subhanahu wa ta'ala, n ka a si a maakoyi noo. Muŋ ne maa je m be diyaamu la, you are one giving people more things to Suleiman was seen in a look for girl on Saturday, blah, blah, blah. Wo bee maŋ important, muŋ gëna import. That's what Tata want him so happy. And a juubee de, most of n na commentolu, i bee mu naalaalu le ti, a juubee de, i bee mu naalaalu le ti. I bee mu naalaalu le ti. Ŋa a loŋ ne ko n na brother fucked up ta le. Ali ŋa a sutura, ŋa a maakoyi, let's show him love. Ŋa a tandi a la ko, you are with us. Hadamadiŋo maŋ timma. Muŋ keta ɲiŋ na? I ye a je le bii transgender bii. Niŋ Ala mee i maŋ taa beŋ, i buka a loŋ ko transgender loŋ de. Because ɲiŋ moolu bii booroo, tubaaboo le booroo, hani i la voice a ka a faliŋ. Hani i la voice, i sunjoo a ka pompi nandi, boom, i sunjoo ye loo. Tubaaboolu bii ka foto kaloo bondi jee, i ye bee wo taa i ye a ke jee. I ye a je le. So, i ye a loŋ, Suleiman taa moo le wo le loŋ, bari kee doolu bi jee, haa? Huwo hu. Dankoo huwo le, i si foto kaloo ke jee, they don't care. Haa? Kee doolu bi jee, i foto kaloo si kunoo huwo hu kono rek, i be a, n ka wo la. I maŋ keeyaa fo musoo loŋ, fo kee loŋ, fo daa le wo, bari dankoo i foto kaloo si kunoo wo huwo kono. Billahi wallahi, ali maŋ sutura meŋ na tubaabu duŋ, mbaadi muŋ na a bee buka fo. A bee le buka fo. Kee doolu bi jee, billahi wallahi, there are some men. Anywhere, you know, any hole that their dick can fit, they will put their dick in there. They don't care. Even the victim is man or a woman or, but as long as their dick can fit in that hole, i be a ke la jee le. Suleiman taa wo le tenkerenta. Suleiman taa moo le wo le loŋ. Haa, a bee buka fo. Suleiman taa moo le wo le loŋ, Suleiman taa moo le wo le loŋ. So, let's give a break to the victim. We show him love. Ŋa a tandi a la ko, hey, Allahu Akbar. Mbaadiŋ, i ye a je le waatoo doo n ka sele kuu kaŋ jaŋ, tubaabu duu jaŋ, n ka kuwo doolu loŋ. Suleiman na ɲiŋ juubee, moolu le ye a fo n ye. N naata a loŋ. N ŋa kuu loŋ. Wallahi, ali maŋ suturoo meŋ. Haa, sako tumantoo muŋ ye a loŋ naalaalu le muŋ ti ŋa kayitoo soto, ali ŋa Ala tentu. Ala, you know, ɲiŋ dindiŋo, what we can do, wo loŋ ŋa a so duwaa la, because saayiŋ saayiŋ teŋ ali hakuta, ali ye a tu ɲiŋ na dookuu waatoo, a fele a siita, ŋa a londi, na dookuu waatoo, fele a siita. I hope, my fellow Gambians, we will come together and then we, you know, a juubee, my in-law, my in-law. Ala ɲaaka sii la, you know, Ala ɲaaka sii la, you know, because ɲiŋ waatoo bee kono ɲiŋ siifaa ka wo le ka ke n ye, you know. We have to come together before i be video je la, i be community la, i be a fo Suleiman be faniyaa la baŋ, ɲiŋ ne la. Hey, muŋ na diyaamuta niŋ a be tooɲaa la i ka a loŋ ne. M bee ŋa a je le muŋ keta kodi, so a maŋ jaŋ a faniyaa la. Because i ka pressure le lafaa. But what you can do, wo loŋ duwaa ye. Haa, kana pressure lafaa. A maŋ jari, mbaadi, hey, moolu ye tooɲaa je le. Moolu ye tooɲaa je, ŋa a je le muŋ hapunta. Bari tumandoo wo taa mu Suleiman maŋ tara a la five common sense bulu de. Moolu buka wo le je, bari Gambiyanoo doolu be bi jee, ali mu niisoo le ti. Ali ye a miira because a ka kurutoo niŋ dendikoo dundi, tusumankaalaa a ka tawu le, a maŋ tawu. Somebody with his right mind, a te wo ke la. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye baŋ. Hey, ntolu bota saatee muŋ to, maloo le bi jee. Diinoo le bi jee. Harijee filiŋo le bi jee. Fuwaariyaa bi jee le, feŋo bee le bi jee. So saayiŋ niŋ, if some of us, we come to Europe, we change. Boy, a loŋ ko something is wrong somewhere. Something is wrong somewhere. Suleiman taa ŋa wo le loŋ de. Ŋa moo doolu je jaŋ, they are doing something that is worse what Suleiman did. But Ala ye i sutura kaŋ. Yes, some people are doing what is worse what Suleiman did. But Ala ye i sutura kaŋ, andu be baa kaŋ suturoo le kono. Suleiman taa, wo le hapunta, wo le fintita, moolu ye wo le fanaŋ loŋ. Bari m baadiŋolu, ŋa ali Suleiman loŋ, moo wo moo niŋ a ka diyaamu. M baadiŋ, i ye time soto, i niŋ a ka diyaamu. Kana call saayiŋ saayiŋ nte, Suleiman maŋ lafi moo ye a call. A maŋ lafi a niŋ moo ye diyaamu saayiŋ. Ali a bula a ye relax. Ɲiŋ kuwo, ali ŋa a bula teŋ a ye deyi. I ye a je le ɲiŋ transgender musoo, I want to invite her. But I was thinking, okay, if I invite her, maybe there will be more damage. And I'm trying to do the damage control now. I'm trying to do the damage control. But I want to invite her. Everybody's telling me, invite her, invite her, invite her. I know, you know, niŋ ŋa invite, a bi naa jaŋ ne, but tumandoo, a si kumoo doo fo, muŋ ye a loŋ ko, a si tiɲaaroo kamba naŋ. Yes, but I want to invite that transgender lady. But my mind was telling me, if you bring her, she's going to say too many stuff, because she was even saying she had a video call with five Gambians. That, yeah, I know maybe niŋ ŋa a kamba naŋ we can laugh, n si a kamba naŋ ŋa kumoolu fo ŋa jele, we all can, you know, have fun with it. Ŋa a je le. Bari m maŋ lafi fanaŋ puru ŋa a kamba naŋ, a ye naa kumoo doo fo muŋ ye a loŋ it will do more damage for Suleiman. M maŋ lafi wo la. So wo le ye a tinna jamaa faŋo, m be a je le avoid kaŋ. I know some of you guys are saying, let me invite him. I see it, yeah. You know, but, you know, that is what I'm trying to avoid. You know, if I can invite him, ŋa naa naŋ jaŋ, you know, let me ask him some stupid stuff, we laugh, you know, no big deal. Bari m maŋ lafi muŋ na wo le ŋa a kamba naŋ at the end of the day. Okay, no, m maŋ lafi muŋ na wo le, he should be proud of his Miss Baba. Do you want to plastic pussy? N ko jankadiŋolu je le, m be a fo la ko m be a juru ke fay plastic pussy. Ɲiŋ doo ko, no, no, never invite him. It will cause more harm than our nation. I ye a je le, exactly. I ye a je le. Because more harm ɲiŋ, that's why I don't want to invite her, but I'm trying to invite her. And I would love to have her. But I was also thinking, okay, now wait. When I invite her, you know, just, you see, all this scandal, they are saying Gambia, Gambia, Gambia. Yeah, it's Gambia. He's one of us. But there are some people from other countries who are doing stuff that is worse than this. That is worse than this. You know, first time something like this, it happened to one of our Gambian brother. Yeah, man. So, come on, man. I'm having bunch of bullshit texts. Yeah, yeah. So now I know moo doolu be ali kono, ali be, you are not going to be comfort because he's a Gambian. What about me? What about me? I am the who should complain because everybody, all these people you see they are commenting, they are sending me that video. All these people, ali ka munnu je ka comment, n na fuunoo be faariŋ wo le tap, tap, tap. N na fuunoo somandaani wulita. Tuku, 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 tuku. Do you see this, my brother? Tuku, Gambian brother, tuku, Gambian, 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 tuku. You know, everybody from different nations, they forwarding me this. And I see it already. What can I do? That's why I open your message, I just take it like this, and then, you know, and I shut my mouth. What can I do? What do you want me to say? What do you want me to say? He's my brother. Yeah, he's my brother. He's part of us. You know, we are not going to sit here and abandon him. No, he's part of us. You know, he fucked up. He fucked up. Please invite him. How he, no. I ye a je le. Sorry, sorry, my in-law. Ɲiŋ doo ko, please, please, please do not invite that, please. I beg you. You know, hello, our in-law, how are you doing? You see, my Zimbabwe people, i ye a je le. N ko i be a kaŋ ne in-law, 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 in-law. So ntoo kay saayiŋ, in-law, in-law is my name now. Everybody who send me, my in-law, inshallah, you know, especially my Zimbabwe people. You see, when they send me a message, in-law, in-law, I send the message I open my phone, I check the message, and then, you know, ŋa ɲaa kaasi la, n ka wo le ke. Because, you know, I cannot reply, I cannot respond to everybody. So when they send me message, I open the phone, I open the messenger. Illo, illo, I just ignore it. You know, the other one, "Hey, illo, illo, how are you?" They send, and then that's the only thing I can do. So wo le ye a tinna Dukare ŋa ali daani, moo wo moo muŋ ye a loŋ i be siiriŋ Dawuda, ali ŋa duwaa ɲiŋ fondinkee. Ali ŋa duwaa fanaŋ, Ala ye n sutura. Sakontuma to munuba tubaabu duu. Nañ leen ñaan Yàlla sutura ñu, ñun ñu nekk si réewi tubaab mi bii. Waaye waa Sweden tamit de, waaye waa Sweden de, danañu jaaxal de, waa Sweden. Hee, am ngeen ñaari piece, am ngeen ñetti, ñaari piece lañ amoon, léegi am ngeen ñetti piece. Scandale bu am yéen waa Sweden, waa Sweden de jaaxal ngeen ma man. Waaye xam nga Serigne Capacoli maa fa ñëwut, waaye war naa ñëw ma ñaanal leen. Serigne Capacoli maa fa ñëwut, waaye war naa ñëw Sweden ma ñaanal leen de. Sweden da ngeen bugga suma ñaan. Bugga ngeen suma ñaan de, war naa ñëw Sweden. Scandale boo dégg, Sweden la. Borom ñaari tur, Sweden. Borom ñetti tur, Sweden. Borom ñaari tur Sweden, borom ñetti tur Sweden. Yee, la ilaha illallah. Sometimes, you know, dama dee toog, ma xalaat seen affaire rek, may ree. Yéen waa Sweden, yéen, seen affaire de dangay waaru. Waaye anyway, no, Baba, do not invite that woman. We pray for Suleiman. It's not okay. We pray for Suleiman. Okay, so n ko, I'm not your in-law. Stop calling me your in-law. Why? How am I your in-law, in-law, in-law? Nonsense. Mama, mala huwa na sa in-law la. You know, so, hey, Amanda William, my sister, I'm just about to block you. You, I will block you. Just wait. You, Amanda, you, I must block you. You, I must block you because every day, in-law, in-law. No, my brother. Okay, so, you know, Mbolet, Anna Black. I think you are my sister. Now you are saying in-law, in-law. You see, you are my sister before. I am. You see Zimbabwe people. Zimbabwe people, Ngolo. Yeah. Now, if you are a Gambian, you hear the word Zimbabwe, run away. Maybe it's a he, you think he's a she. Run away. Be careful of Zimbabwe. Okay. And then, what I want to advise my fellow Gambian, maybe Suleiman also don't know. This lady was a transgender. Maybe you don't know. Maybe it could be happening. I don't know. Maybe. But it's very important for we the Gambian to be very careful. You know, before you have a sex, okay, you need to make sure you touch the pussy. When the pussy is here, here is wrong. The pussy should be down here. The pussy should be down here. So now, if the pussy is here, you have to make sure you ask why the pussy is here. Pussy should be down here. Okay? Pussy should be down here. Because I was talking with a friend. He told me that he had a sex with a transgender, but he don't know the person is a transgender. So I told him, "Didn't you put your hand in the pussy and lick it, you know, and play with the pussy and see?" He told me no. So now, how do you know he's a transgender? Because we had sex already. After sex, I know the person was a transgender. So I tell him, you cannot know the difference between a transgender and a transgender pussy and woman pussy. She told me, "No, me, all I did, I took my dick out, I put it in a hole. That's all what I know." So the hole, I don't know if the hole is fake or the hole is not fake. You see? Haa, kambanoo ɲiŋ a wo le ke de, a maŋ a loŋ ko bewo loŋ. So jaŋ biriŋ tubaaboo le photo bondi, he put the dick. A ye photo bondi, ate ye a fotokaloo bula wo le to. Bari a ko ate maŋ a loŋ dinkoo mu dinka ɲaadii le ti. Ate ka a naata fotokaloo taa bula, a bula de dinkoo ɲiŋ kono. Surugut. He put the dick inside the hole. He did not know whether it's a transgender or this. So, let me tell you, my people, you see, some men, they don't give a fuck. As long as this dick can fit in that hole, they will do it. They don't give a fuck. Even in the ass, they will do it. In front, they will do it. In the mouth, they will do it. You know, before we have two, me, I call it borom ɲaari piece. We double SIM card in front and the back. But in Sweden, they have three SIM card. They have front, they have back, they have the mouth. Borom ɲetti piece. Waaw, waaw. Sweden rek moom, waa, xam naa ne man sax war naa dem fale, Sweden, ma dem ma ñaanal leen. Inshallah. Inshallah, the whole. But it's very important, fanaŋ. You cannot tell the brave de. You cannot tell de. You cannot tell because even jaŋ, You cannot see the beards, everything ka disappear le, because the hormones stuff they are using. So don't sit there and think, okay, if he's a transgender, I'm going to know because of, he's a man, you're going to see the beards. No, it's very important for us to be very careful. Right now, you cannot tell who is a transgender, who is not transgender. But it's okay. It happened to one of our Gambian brothers. So now it's up to us for us to make sure, let's be careful who you going to go with in your house. Okay, it's very important who you will go and visit the person in his house, because maybe it's he, you don't know. Yeah, maybe it's he. Well, and it's very important. You have to make sure you see, you have to make sure you confirm the pussy. Okay, pussy is down here. If you see a pussy here, you can know something is wrong somewhere that need to be fixed. Yes, pussy is not here. God put pussy here for cigarette. God opened the two leg and put the pussy down here. You should know that one is private. Okay, that the pussy is all the way down. Okay, but the dick is right here. Dick is here. But God put pussy here. Why? God opened the two leg and put the dick right here, and put the pussy right here. Okay? And it's not easy for you to see that pussy. So that if you're having a sex, you also use your brain. If the dick is here, you know, if the pussy is here, you need to understand, okay, something is wrong somewhere. Why this pussy is here? Yes. And the pussy is supposed to be here. And it's very important if you are also having a sex. I'm advising my Gambian people because I know it happened to some of you. But it's Suleiman, the one that Suleiman did, boobu lañ xam. Waaye seen bos, sakantuma yéen waa Sweden. Toj ngeen réew mi de. Def ngeen turi Gambia si map bi. Yéen waa Sweden yéen. Man dama leen mere. Dama leen mere, waaye xam naa dinaa fa ñëw ma ñaanal leen. Juróom-ñaari sëriñ cappaacoli laay ñëw ma jox leen ko yéen waa Sweden. Foog ma ñëw Sweden. I must come to Sweden and pray for Swedish. Foog ma ñëw foofu rek. If I don't come to Sweden, du baax. Foog ma ñëw foofu rek. So that's why it's very important for you guys, before you have a sex, my fellow Gambians, before you have a sex, make sure nga confirm pussy bi fan la. Waaw. Make sure nga confirm pussy bi fan la nekk. Waaye bu leen jóg rek ngeen de tiririt ngeen dem rek, nga dugal koy bi pam. At the end of the day nga ñëw xam ne ndekete yow du bajo. Du bajo, déedéet. Hey, capa ak koy. Capa, the pussy they fix and the fake pussy are not going to be the same. Are not going to be the same. But you know, hey, some men, who cares? Some men, who cares? You know, as long as, you know, the dick can fit here. The dick can fit here. They don't care. They will put the dick here. Even the dick can fit here, nañ ko def. Dick bi mo. Okay, so this is all what I have for you. Can you tell that Zimbabwe man say he is very sick? No, he's not. No, hani a loŋ. We also know a maŋ kendeyaa. Come on, man. Moo muŋ ye a loŋ i mu kee ti, i taata keeyaa bondi. We also know something is wrong somewhere. I ye a je le, m maŋ lafi puru ka a fo niŋ wo Angale kaŋo la. Bari m bee ɲanta ka a loŋ ko something is wrong somewhere. Ite Ala ye ite daa i mu kee ti. Fotokaloo bee le, fotokaloo taa i ye a bondi, i ye bee wo ke jee, bee ye kesoo. I ye bee kesoo muŋ ke jee, bee kesoo ɲiŋ mu fake le ti. Fake bee aniŋ real bee a maŋ kiliŋ. I ye a moyi le. So, ali ɲanta ka a loŋ ko something is wrong somewhere. Ali ɲanta ka wo le loŋ. Nte maŋ ɲaŋ na puru ka wo fo ali ye. Fake bee aniŋ real bee maŋ ke. Hey, hey. Fake bee, n ko niŋ i ye foto ke jee faŋ ka a loŋ ne. Kaatu niŋ i ye suba, niŋ i ye fotokaloo taa, niŋ i ye a ke jee a ka dulaa le busa, i ka musoo moyi le a ka ŋunuma. I ka musoo a ka wuuri. La ilaha illallah, muŋ na atolu la loŋ ka muŋ fo. Subhanallah. Ayya, atolu la loŋ muŋ na ka muŋ fo. Atolu la ka muŋ fo. A be wo le ɲaama. I ye a moyi le. So fake wanoo duŋ, tubaaboolu ye a dadaa ɲaa wo ɲaa aniŋ real wanoo te kiliŋ na. I ye a moyi le. Fake wanoo niŋ real wanoo te kiliŋ na. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. So ali ɲanta ka a loŋ wo le to ko something is wrong with this kee. Feŋ ne keta a la. Nte haŋi la, ŋa a fo niŋ Angale kaŋo la, n ka kaŋ taa moyi, saama faŋ fanaŋ, a ka nda, Capaacole, layla, a naata jaŋ ne, n na ɲokodee ke le. Haa, a ye n ɲokodee le. Capaacole a naata jaŋ ne le, Sweden. Kaatuŋ ko, homosexual doo le fele, Canada. Fo Canada, Canada. A ko nte taata Canada le, nte, n ka aniŋ nte le be ɲoo la. Wo luŋo video biriŋ ŋa a je n ko hakiloo kono Canada nte. Nte Canada. Nte ne maŋ taa Canada. A ko, hey, hey, Capacoli, bu ñu yab. Waaw, yow musu nga ñëw Canada, suma frère nga. N ko hakkiloo kono, ey, n baa maŋ dendeŋ, nte Capacoli, nte le be a bee moyi la kotenke. Wo n baa maŋ dendeŋ wo, nte maŋ dendeŋ, nte maŋ taa Canada. N na passeport hay na n bulu Canada ɲiŋ tamboo. So wo le ye a tinna n be a fo la ɲiŋ na kaŋolu la, wo n doo kana moyi, kaatu niŋ a ye a moyi, saama a be a fo la nte ŋa a ɲoko de, anduŋ saama niŋ a ko ŋa a ɲoko de, niŋ a ko n naata Sweden le. Because, hani a juubee de, ɲinnu ka moo sosu rek. Sosu nit rek lañ mun. Borom ñaari tur yi, sosu rek lañ mun. Léegi am nañ, seetal de. Borom ñaari tur yi, duñu xeexal kenn de. Seen problème duñ ko xeex de. Problème yi jàmbur rek. Wondi problème o de i ke je wo le to. Wondi problème i ndende ta je la, i niŋ moo doo ba Sonko la dara o hande. Moolu la problème o rek. Ite na ɲiŋ doo problème o le soto, itolu ye naa le ye taa, ye naa fasaaroo la. That's all what they do. They fabricate, they lie. Waa na m be a fo la le, gis nga dafa am ay jigéen yu bari ñoo xam ne dañu bugg a xaritoo ak góor jigéen. Dañu bugg a xaritoo ak góor jigéen. Waaye bugguñ seen doom yi nekk góor jigéen. Dafa am ay jigéen yoo xam ne yéen a ngi xaritoo ay góor jigéen, te yéen a ngi kattante ak yeneen jigéen. Yéen a ngi kattante ak yeneen jigéen. Xam nañ. Nekkul ne xamuñu de. Xam nga tey Gambian bi tey, góor ak góor lañ dee xalaat, waaye jigéen ak jigéen ak a bari tey. Musoo niŋ musoo siyaata de. Bii Gambian o ke mina ke niŋ ke le la. Haa, bari musoo niŋ musoo bii, ate banna na society kono, ali maa suturoo mee la. Ate banna na society kono. Musoo muŋ ye a loŋ a ka a keemaa tu jee le, niŋ a peeta a ye taa a musu noonu, hey. Niŋ ŋa a fo, i ye a je i keta musoo ti, i ye bee wo nene siiɲaa kiliŋ, kiliŋ, fula, saba rek a banta. Futoo buka dii i ye te. Wa na jeegoo doolu bi jee, neneta futuu la. I ye bee nene. La ilaha illallah. Hey! Boo demee ba mos caapa rek jeex na. Duñu mos a sëyaat, góor. Suur nañ góor. Yow caapa du noonu de. Caapa boo demee ba mos ko benn yoon jeex na. Aka jeegi, ma ne aka jeegi. Lii moo tax tey góor jigéen ñi ñoo toog tey ti leen wata wata. Lii ngeen meloon fii, maa la utaloon janka, maa la utaloon kii, lesbienne nga, lii nga, lii nga. Xam nga yéen a ngi xaritoo ak ñoom tey. Waaye ëllëg, bu leen buri buree, ngeen daw si Serigne Capacoli. Mu ngi ñoo saagaat, mu ngi ñoo li, maa ngi leen a xaar. Ñu ma xam wax, xam nañ seen bopp. Yéen a ngi xaritoo ak góor jigéen ñi tey. Xaritoo leen de. Waaye ëllëg bu ñëwee ba sosal leen tamit. Boo leen fi ñëwee, di ngeen ma fi fekk. Leemaar laa amee. Dinaa leen leemaar ba ngeen xam. Maa ngi toog di leen xaar. Maa ngi toog di, n ko ali niŋ mu friend ti bii, ali niŋ mu friend. Ali niŋ i ke friend ti. Wo saamoo niŋ a diyaata, i naata fana, i ko ali niŋ sunkutolu le ke la. Ali niŋ. Ali kana diyaamu. Atolu le niŋ mu friend ti. Atolu le niŋ mu friend ti. Aduŋ fana ɲinnu ka moo too tiɲaa, wo diyaata i baake. Danga am ak ñoom problème, ñu dem toog, ñu sos la. Niŋ i ye a fo duŋ bii, ñii dinañ gom, ñii duñu gom, bari wo be a tara i ye moolu sondi moo taa i ye a wasa wasa. Góor jigéenoo be wo le ɲaama. I ye moolu sondi moo taa i ye a wasa wasa. Muŋ ŋa a neke góor jigéen ŋa silwise. Moo la kumoo i la haajoo ti jee, i ye i faŋo topatoo. Bari bii yow nga nekk góor jigéen nga am làmmiñ, i be siiriŋ internet to every day, i be moolu baalu nene, i be moolu faalu nene, i be moolu soso la. Wala na billa wala alta, n ko a ye alta labaŋ kuu la. Hadamadiŋo mu Ala la marchandise le. Niŋ i ko i ka hadamadiŋo tiɲaa, i ka i faŋo le tiɲaa. Hadamadiŋo mu Ala la marchandise le. I be siiriŋ internet to moo kiliŋo. Niŋ a wulita ɲiŋ doo ali ye wo sos. Ali naata ali ye ɲiŋ doo sos. Ali naata ali ye ɲiŋ doo fanaŋ sos. Atolu moo kiliŋo. Ali ye a miira ali be sii la jaŋ ne ali comfortable. Ala nte wo mansoo ti. Ali be a je la jaŋ ne jaŋ niŋ ali be faa la. Yàlla fii la naa woon. Yàlla fii la naa woon. Lii moo tax nañ bàyyi sos. Loo xamut xamuloo bu si dugga. Waaye nga amaat ay nit problème nga sos ko. Kii lii la, kii lii la. Fekk yaa ngi yàq lu bari si moom. Yaa ngi tax nit yi am ñaari xel si moom, fekk Yàlla xam na, yonente Yàlla xam na nekkul loolu. Waaye danga ko bañ rek, mbaa danga ko mere. Man lii moo tax man ne su ma la meree, nu ma la mere mere mere, dafa amee ay yeneen kàddu du ma la ko wax. Nit noo ko mere mere, yeneen kàddu bu ko wax, parce que ëllëg mën ngeen a juboo. Loolu lañ gis Sweden, man Serigne Capacoli baa ko wax. Loolu lañ gis Sweden, mu am Sweden, ñu waxante kàddu. Am na Canada. Loolu lañ gis Canada, ñu waxante kàddu bu rëy. Waaye tey ana ñu, ñu ngi ne la, ñu ngi ne nii. Yàlla ñu Yàlla musal. Démba ma toog ma saaga la, ma dere si ëllëg si, nit yi gis ma maa ngi ànd ak yow. Lu ñoo wax, ah, Capacoli moo nekk naafik, ah, Capacoli moo fi toogoon waxoon lii de, Capacoli la ñun fanaŋ kunun de. Kunun Capacoli bii fele diyaata. Wula nante, nte problème o niŋ a sotota, ŋa hakkiloo tu le, wonde problème o i te n je la jee muk. Bari biriŋ problème o sotota, problème o ɲiŋ. I ye nte Capacoli kumandi le, n ko ko n daa ti jee. N na haajoo ti jee. Ali dammaŋolu, ali a arrange ali dammaŋolu. Tanduŋ nuŋ kunuŋ niŋ nte diyaamuta duŋ bii, jamaa le be malu la, nte le be malu la. Su ma waxoon démba, problème bi, te, temps bu mu amoon Sweden, bii am Canada, yëpp laa dégg. Nit yi call ma, Capacoli wax si, man le duma si wax, nekkul suma affaire. Man lu nekkul suma affaire duma si dugga. Waaye tey seetal léegi, man su ma ñëwoon toog, ma jëlal kii part, luy xew? Man maay rus. Lii moo tax doomi Aadama da ngay bàyyi sa xel. Hadamadiŋo, ali ŋa hakkiloolu tu, niŋ moo fuloo be ɲoo la. Hakkiloo tu i be muŋ fo la jee. Kaatu saama i si diyaa noo, ite le ka naa ke maloo ti. Ite le ka naa ke maloo, bii ŋa wo le je. Anduŋ fanaŋ kunuŋ i ye kumoo siifaa bee le fo ɲoo ye. Ite baaba teŋ ne, ite niŋ nte le ka kuuraaraŋ kiliŋ. I niŋ nte ba teŋ ne ka, a ye a bee le fo a ye. Bari bii de ŋa muŋ je bii, aniŋ kunuŋ a maŋ kiliŋ. So wo le la n be ali advice, ali ŋa hakkiloo tu, ali ŋa hakkiloo tu, ali niŋ mu teeroo ti bii. Saama fanaŋ niŋ a ko pam, ali borita naŋ ka ali ye a loŋ. Ali niŋ Serigne Keba Jallow nene diyaamuta kuwo la. Xam ngeen ko te du. Musu ngeen maa call affaire loolu. Lu ma leen wax, baal leen ma, I don't want to get involved. Lii moo tax man, I am proud of myself. Man kenn du ma dugal. Man Capatol, kenn du ma dugal. Problème jàmbur, du ma si duga. Seen, ma ne, man soo amee nit problème, yéen ñaar la. Waaye loolu du tax man du ma wax ak seen ñaar, déedéet. Dinaa wax ak kii, ma wax ak kii, seen problème, loolu seen affaire la. Lii moo tax ñun Gambien dañu war a bàyyi suñu xel. Ali ŋa hakkiloo tu. Moolu la problème o ali kana duŋ jee. Moolu la problème o i maŋ a loŋ kana duŋ jee. Bari i be duŋ na jee wo saamoo, ye ɲiŋ doo, ye Capacole taa ye a neŋ. Wo saamoo, Capacole ye a neŋ muŋ na kuwo la, i si diyaa noo, ye tara siiriŋ. Waaw, wax nga dëgg. Ite mu yeŋ ne, ye naa ye malu. Ye naa ye malu, ye a fo, hee, anduŋ fanaŋ kunuŋ nte ka kaari le faasaa nuŋ de. Haa, bari a fele ŋa Capacole bii, Capacole duŋ hani aniŋ kaari be diyaariŋ bii, be siiriŋ be kacaa la. Jamaa le jiita malu. Haa, wo le la n ka a fo nte mu Facebooker le ti, aniŋ YouTuber. And I know how to handle people. Ala le ye wo londoo dii n na. I know how to handle people. Niŋ problème o naata, I know how to handle it. I know how to talk. Nte ŋa a bee le noo, Ala subhanahu wa ta'ala wo le ye wo londoo dii n na. So I hope ko n na ɲiŋ video, moo jamaa ali si a karaŋ jee. Ali kana duŋ wonde problème o kono. Niŋ moolu be ɲoo la, i hakkiloo tu. Bari niŋ i loota jee ka ɲiŋ doo faasaa ɲiŋ doo ye, at the end of the day, be diyaa la, ŋa a je Sweden. A keta Sweden bii. Kunuŋ, a keta nuŋ jaŋ ne, i ɲoo baa watasi, i be ɲoo tuumali la, sa yaay mongol, sa baay mongol, yoo sa baay lii la, ite mu buwaa le ti, ite mu ye a loŋ ko ye ɲiŋ ne ke. Illa de, a diyaamuta le fo a ko ate niŋ wo musoo faŋ ka i kuu le. Dafa am. Waaye tey lu xew, lii moo tax nañ bàyyi suñu xel, man duma jaxase, man duma fen, man nekkuma rambaaj, man lii moo tax if I go anywhere, my head is up, because I am proud of myself. Nobody will use me. Nobody will give me money for me to go and destroy others or talk shit about others. Déedéet. What I know about it is what I'm going to say. So lii moo tax dafa important pour ñu bàyyi. So that's why I love you, my brother. Jawara Diko, you know me not today. So, you know, Jawara Diko, thank you so much because I know you know me not today, no matter what people are going to say. Wo le la, you know, dama toogoon kër ma gis vidéo bi, ma gis vidéo, ma ne, ah, are you kidding me? Ma ne te man de kii wax naa ak moom affaire kii, temps bu problème bi amoon. Hey, waay, Yàlla moo nekk Karim waay. Yàlla moo nekk Karim, lii moo tax. Ndekete démba man su ma ñëwoon wax lu ma warut a wax, te man maay rus. Man maay rus parce que gis naa leen te ñu ngi xaritoo. Ey waay, hadamadiŋo, ali ŋa hakkiloo tu, nga wax nit lu bon, si ëllëg si nga ànd ak moom nit yi di la gis. Yaa nekk rambaaj, yaa nekk duulkat, yaa nekk finiste, yaa bon te bonadi. Parce que démba yaa fi taxaw di wax, di ko ooyee lii. Yéen a fi taxaw di ooyalante la lii. Atolu le be siiriŋ ɲoo kunuŋ, ali be ɲoo watasi la. Atolu le be siiriŋ ɲoo kunuŋ, ali be ɲoo kuma la too la. Bii Ala haŋ ali diyaata sukuroo niŋ liyo. Wo le la hadamadiŋo i ka i hakkiloo le tu. Because kunuŋ, kumakaŋo muŋ ye a loŋ i ye a fo ɲiŋ ye, hani bii moolu be a juubee kaŋ wo ɲaa le la. Loo ko waxoon démba, ba tey nit yi ñu ngi ko xoolee noonu, waaw, parce que yaa ko waxoon démba, waaye tey gis nga, da nga rus pour génna wax ne, baalal leen ma, kii maa ko waxoon lale, te waruma ko woon a wax. Da nga rus pour wax loolu sax, because xam nga, people know you are not credit. So this is my small advice that I want to, you know, ma tuur ko fale. Waaye I hope ne, you know, something positive can come out for Suleiman. I think something, let us all pray for something positive to come out of this pour Suleiman. Ŋa a loŋ ne ko a sawoŋ teŋ. A sawoŋ teŋ, a koroo le ye a dundi. Suleiman koroo le ye a dundi. Ɲiŋ kayiti kuwo. Billahi ɲiŋ kayitoo ka moolu dundi kuwo bee la. Ɲiŋ kayitoo ka moolu dundi kuu la. Kee doolu bi jaŋ niŋ wolu ye a fo ali ye i la kayitoolu soto ɲaamiŋ, you will not even believe it. Dafa am ay góor ñoo xam ne bu ñu leen waxee seen kayit bi nuñ ko fi amee. Ay jigéen ñoo xam ne bu ñu leen waxee seen kayit bi naka lañ ko fi amee, doo ko, ma ne, dangaa naan karasin. Waaye nañ ñaan sutura. Yal na Yàlla dolli sutura bi. Yal nañu Yàlla sutura. Man Serigne Capacole, man bi, bés bu ma julli, dama di ñaan Yàlla, Yàlla suma borom bi sutura ma lu bon lu ma def. Nga sutura doomi Aadama yëpp. Yàlla yow yaa xam lu bon lu ma def. Yàlla suma borom, man noonu laa dee ñaanee. Te man dama dee ñaanal suma bopp bés bu nekk. Niŋ m be sali la luŋ wo luŋ n ka Ala daani fo Alasan sutura. Niŋ m be a daa misimoolu miŋ, n ko Ala n na baara kuruŋo ite le be a je kaŋ. Woto ali n kana ɲina Ala la. Haa, waatoo doolu kuwolu ka difficult le. Sometimes things are so difficult. But hey, don't forget God. Keep on praying. Ala daani, Ala maakoyi ɲina, Yalla Memali. I come to America, I don't even have a car. I was riding the bus. It used to, come on, it's freezing. But alhamdulillah, today I have a brand new car. Alhamdulillah. I thank Allah subhanahu wa ta'ala. Today, sometimes when I see myself in my car, I'm driving, I say, Alhamdulillah Rabbil Alamin. When I see people, they are stopping at the bus station, they are waiting for bus, and then I pass them, I thank God. I say, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Yesterday, I was like these people. I used to stand at this bus stop, I wait for bus. But today, I'm in my own car. I'm driving around. Very expensive car, very nice car. You know, I pray to Allah. I say, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sometimes I pass by, I see somebody who is crazy, mad man, walking. I say, Allah, I pray for you to give me everlasting. You know, yeah, Allah, give me a everlasting blessing. God, I don't want to be mad, walk on the street like these people. God, I beg you, help them too. You can do this in your heart. While else you are driving, you see something stupid, pray for them. God, please bless these people. While else you go. This is the way my life is. This is the way, thank God, you know. That's why me, if I knock any door, Allah subhanahu wa ta'ala will open me the door, because God know the type of heart I have. You know, I make sure my heart, I treat my heart, you know, not to hate. You can treat your heart, you know, not to hate, love people, you know. Sometimes we can have issues, it's fine, but don't hate. Hate will not help you. Hate will do more damage. He need to be real in life. He need to be real in life. He need to be real in life. Your queen is sick. Go, give us a break. Why? Come back, come back. You don't have your queen is sick. Why talk do not people have HIV? You see? N ko m be ɲiŋ doo taa la, but alhamdulillah, very good. I will pray for others. Inshallah, God willing, and we will with Suleiman. We will with Suleiman. Exactly. I'm very glad my Zimbabwe people. Now, you guys are with me. Pray for our brother. You see? He's calling me our in-law. When is the wedding? Lim Mai, I'm about to block your ass right now. Leave me alone, okay? Don't tell me that bullshit. I think you love our Zimbabwe queen. Yes, I love her. You don't know us. Speaking English. Okay. My people, I need to go now, and may Allah bless all of you. Alamaa Ala ye m bee so labaŋ kuu ɲimmaa la. N naata ɲinindiroo le, n na ɲinindiri feŋo, Alamaa Ala ye a barakandi. A dooyaata, Alamaa Ala ye a barakandi. A ye siyaa, Alamaa Ala ye a barakandi. N naata ɲinindiroo le la, n na ɲinindiri feŋo, Alamaa Ala ye a siyandi. Alamaa Ala ye n so naafuloo la, a ye siyaa. Ntolu le ŋa a loŋ, n naata muŋ ɲini jaŋ ŋa n na wuluulaa doo suwo kono. Alamaa Ala ye n sutura, Ala ye n na haajoolu jaara. Alamaa Ala ye n na natoolu timmandi. Ala ye n tanka duniyaa maloo la aniŋ laakira maloo. Kuu wo kuu muŋ ye a loŋ sandundi duniyaa maloo, laakira maloo. Alamaa Ala ye n tanka a la. Alamaa Ala ye n sutura. Alamaa Ala ye ali sutura. Alamaa Ala ye n harijeelu firiŋ, a ye n so siimaayaa niŋ jaata kendeyaa la. Haa, okay, m be naa la jaŋ. Thank you each and every one of you. I love you all, and may God bless each and every one of you. And Suleiman is my brother. He's our brother. We're still loving, and we will still be there for him, and we will still pray for Suleiman. You know, may Allah, you know, help him for him to come back with his sense, okay? Okay, thank you each and every one.